Awle, a hmasa takin ka video mi lo thlir pektuhai popo in chunga lawmthu ka hril tak zet cheu a nih. Tarik ni 6, thla 4, 2023-a Kolasib New Diakkawn-a thil tlung lo hei ngaithla ngei ei tih. Pu Zaichawisang Keivom, New Diakkawn, Kolasib, Mizorama khawsa mek chu tarik ni 6, thla 4, 2023, Kohran EFCI tuolsung upa ama a chengna in chu a thuomhnawhai iengkhawm inchu hman lovin meiin a kangral pek vawng a, poi ei tipui tak zet a nih. Ama hi mi harsa em em a ni a, fak fawm zawng fawm a ni leiin hi hi chanchin ei hriet hin lungril a na pui hle a. Chuleiin chun hi hi video hmang hin ka subscriber hai le mipui lo view tuhai popoin ei theina zawn senga lo hei ṭhangpui dingin ei hang inngen a. Hi a video hin GPay number, sum ṭhangpui theina number ei hung suklang a. A GPay number a hming neitu chu Ramchullo Ralte a nih. Awle, Ramchullo Ralte le phone call hmanga kan inbiekna lo hei ngaithla ngei ei tih. Aw. Aw, BJ Zaute Official YouTube channel-a inthawkin aw. Awle, awle. Zani chanchin kan lo hriet danin Kolasib Hmarveng maw ni kha? Khalai khan. Oi, an ni umna chu New Diakkawn a nih. New Diakkawn maw, khalai khan in kang, in a kang ti thu kha kan hriet a. Chu chun a hmasa takin ka zuk indon nuam che chu, nang a in neitu am i ni, a tu ang am i ni aw? Kei in neitu ni lo e. Hi lai, keini chu kohran khat kan ni a maw. Aw, a ni le. Kei chu Vengthar Kolasib-a um ka nih. Awle. A ni le, an in chu a kang dan chanchin le, chun tu am a ni maw, a hminghai le an khawsak dan, an ngirhmun tlangpuihai kimchang thei ang tawpin i mi hril pek thei ding am? Aw, thei e. Aw, i mi hril pek nghal la maw? Aw. A in kang tak kha, Assam type building a na maw? Aw. Chun anni kha mi in hluoa um an na, in hnuoi lem an na. Aw. Pu Zaichawisang. A hming chu Pu Zaichawisang a na, a nuhmei hming Pi Robuongpui. Nau panga an nei a, an nauhai chu school kai vawng an na. Tin tak kum 7 mi vel ning a ta. Aw. A lien tak kha kum 18 a tling ta ding am. Chu chu zingkar dar 7 le ti hin school kai dinghai an suok a, anni khawm sin thaw dinga suok an nih. An suok kar dar 8 le dar 9 inkar vela khan zani hmasak zana khan current a um naw a, ruo sur hat leiin maw. Aw. Hi lai Kolasib hi. Aw. Chu chu current um naw zing kha, zingkar an um naw lai khan current a hung a, chuong lai vela chu wiring inpuk naw leia kang ni awmin an lang a. Aw. Chu chu an in chunghai khawm khan um naw bawk. An um naw ve ve lei khan an ṭhenawm, an inkawlhaiin an hriet chena khan chu in hnuoi kha san hman ding kha lo um ta naw ni awm a nih. Chuong tienga mihai ruok chu Pu Dena hai chu an in, an thuomhnawhai lak suok hmanin a um a. Anni chu an thuomhnaw iengkhawm san hman a ni naw ni chu maw? An thuomhnaw iengkhawm san hman a um naw. An nauhai khawm an school uniform kha an el, anni nupa khawm chu an sin thuomhnaw kha an el an nei. An ni ngei chu te chu, Kolasib, ama anni an umna tak kha Kolasib khawlai hmun am a ni? New Diakkawn. New Diakkawn chu tuta an in a kang chu mi in an hluo ni chu maw? Mi in an hluo in hnuoia. Mahnia in khawm la nei chuong lo. Mahnia in la nei lo, anni nupa hi nitin inhlawfa, thing dama an hlak a, chuong anga chu fak zawng an ni rem tang tang thaw a. Nau kha iengzam e nei ta i ti kha? Nau panga an nei. An nau upa tak hai chu te, kum iengzam bawr? An upa tak kum 18. Pawl 12 inchuk lai. An ni ngei chu te. Chu, iengtin am, a kang lai chun mipuiin hei hmua va ṭhel hmanpi hai khawm um chuong lo a ni. A kang, a inkawlhaiin an hriet chena khan chu an in hnuoi lem chu, Pu Zaichawisang hai umna chu, a lo kang sit hman vawng ta maw. Aw. A chunga mi ruok chu kang thak tak ma khan in kawl haiin, police hai dam kha hung thang sa ta in an sel hman nawk a. Chu a ni naw le, a in hnuoia um an na, in hnuoia um an na, in hnuoi bang hai chu ieng tiang a in bawl am a ni chu chu? Bang, in hnuoi po kha concrete a na maw, cement a in. Kha lei khan a bang hai chu kang tlang naw a. A in chung ruok kha chu tile a sam type anga te ni. Enge te. Chuan ni hi, zuk indon nawk lang che, Mizoram Seilin reng am an ni, khawlai a inthoka hung am an ni? Tuisuolien an ti tieng panga inthoka hung an ni an ni. Manipur Tuisuolien maw? Aw, aw, aw. Kum iengza vel am an lo um ta a? Chu chu tak chu ka hriet chieng naw khawp el a, amiruokchu an la um sawt bek bek naw, kum 10. A tam tieng kum 10 vel ning a tih. Chun an fak le dawn zawngna kawnga hai khawm a poi pek khawp el ding a ni chu te maw? An thuomhnaw hai, an insung thuomhnaw hai. A in kha chu midang in khawm lo ni ta sien la. Amiruokchu anmahni in, an insunga thuomhnaw um hai kha anni thuomhnaw vawng a na. Beidong le thlaphang taka chu hun an hmang ding a na maw? Chu chanchin kan lo hriet a, kha kha kan hrietna inthoka kha, kei khawmin thei ang angin hma hang lakpui ve cheu hi ka nuom a. Group-a hai ka lo hmu a, ṭhangpui a ngai tak zet a ni ti hai kha maw? Ka lo hmu khan kei khawmin ka thei ang tawpa hung ṭhangpui ding cheuin hma ka lo lakna zara chanchin kimchang lem kha hriet chieng ei nuom leia ka hung phone che a ni aw. Aw, lawm a um ta lo. Awle, awle, kan lawm e aw, hun i min. Awle, awle, kan lawm e, kan lawm e.